Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пур палӑк умне те чечек ҫыххи хучӗҫ. Шупашкарта хула тӗлне ятарлӑ акци иртрӗ. Ӗҫ вырӑнӗ те пулӗ, район бюджечӗ те налукпа пуянланӗ. Пӑрачкавсем Сычуан Чӑваш Ен проекта пула ҫӗрсене сухалама пуҫланишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Тӗтӗм тухсан та, газ сарӑлсан та ҫынна тата пурлӑха ҫӑлаҫҫӗ. Республикӑра синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн кашни шкула пур енлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем юсавлӑ пулнипе танах хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗпе те тимлемелле. Кун пирки паян республикӑри терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Черетлӗ канашлу умӗн комисси пайташӗсем Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулти лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Ӗҫлӗ ушкӑна Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Вӑл ҫулсеренех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ытларах тимлӗх уйӑрнин пархатарӗ пуррине палӑртрӗ. Республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрни нумай ӗҫ тума пулӑшать. Паян кун тӗлне республикӑри шкулсен 98 процентне хӑрушсӑрлӑх пускӑчӗпе тивӗҫтернӗ. Инкек-синкек пулас пулсан вӗсене туххӑмрах йӗрке хуралҫисене чӗнсе илме пулать. Халӗ кашни шкултах ӳкерекен хатӗрсем вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Кӑҫал ку ӗҫе малалла тӑсма патшалӑх 5 миллион тенкӗ парать. Пушар тухасран сыхланас ыйтӑва та тишкерчӗҫ паянхи ларура. Ку тӗлӗшпе кӑлтӑксем ҫукпа пӗрех. Чӑваш Енри кашни шкултах вут тухнине систермелли тата пушар сӳнтермелли хатӗрсем пур. Паянхи тӗлпулу иртекен шкула пӗлтӗр кӑна хута янӑ. Пӗлӳ ҫуртне хальхи йӗркене пӑхӑнса тунӑ. Анчах республикӑри темиҫе шкулта ҫитменлӗхсем пуррине палӑртрӗҫ терроризмпа кӗрешекен комисси пайташӗсем. Калӑпӑр, 10 ытла ҫуртра тухас-кӗрес йӗркене ҫирӗплетмелле. Пур ыйтӑва та ҫак кунсенче татса памалла. Тунӑ ӗҫсем пирки комиссие хыпар ямалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов. Сычуан Чӑваш Ен проект пирки республикӑра темиҫе ҫул калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ инвестор килнине, хальччен усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнине ырлаҫҫӗ. Теприсен шучӗпе вара ҫӗре ют ҫӗршыв инвесторне тара памалла мар. Ҫак хирӗҫтӑрӑва пӑрачкавсем уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Сычуан Чӑваш Ен проект иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать унта. Сычуан Чӑваш Ен проекта Китай провинцийӗнчи чукун ҫул инвестици корпорацийӗ пурнӑҫлать. Пӑрачкав районӗнче вӗсем 5 гектар ҫӗр арендӑна илнӗ. 25 ҫул нимӗн те туса илмен лаптӑкӑн 4 гектарӗ ҫинче тыр-пул акнӑ. Ӗҫне нумай тунӑ, мӗншӗн тесен нумай ҫӗр участоксем вӑрманпа ӳссе ларнӑ. Ҫавӑнпа та вӑрмансене кӑларса, ҫӗнӗрен акса пӗрремӗш ҫулта, конечно, питӗ, ну, пысӑк тупӑш илеймаҫҫӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ют ҫӗршыв инвесторӗ пирӗн ҫӗрпе перекетлӗ усӑ курмӗ теҫҫӗ. Анчах ҫакна кунта хирӗҫлеме хатӗр. Предприяти агрономӗ Пӑрачкав ҫынниех, опытлӑ специалист. Ҫӗре кӑпкалатма тата йывӑҫ-тӗмрен тасатма Китайран килнӗ инвестор 300 миллион тенкӗ тӑкакланине палӑртать вӑл. Ҫак ӗҫсем Пӑрачкавсен куҫ умӗнче пулса иртеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем те ҫак тӑрӑхра пурӑнакансемех. Ҫак проекта ҫынсем лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесен налогсем килеҫҫӗ района. Ҫынсем валли ӗҫ пур. Китай ҫыннисене ӗҫлеме илсе килеҫҫӗ тенине те хирӗҫлеҫҫӗ кунта. Саккунпа ку е вӑл специалиста илсе килес тесен пирӗн патра ун пекки ҫуккине ҫирӗплетмелле. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫе вырнаҫнисем проекта ырлаҫҫӗ ҫеҫ. Тинех ӗҫ шыраса Шупашкара, Мускава ҫӳремелле мар. Ку проект пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Инвестор кунта ферма та хута яма палӑртать. 10,000 сӑвакан ӗне валли ку вӑл питӗ пысӑк объем. Пирӗн Чӑваш Республикинче ун пек фермӑсем ҫук. Но лайӑх ӗҫлесен, эп шутлап, вӗсен ӑна тума май пур. Кирек мӗнле ферма тунӑ чухне те санитари нормисене пӑхӑнмалла. Ӑна кам хута яни пӗлтерӗшлӗ мар. Тӗрӗслев органӗсем те пурне те пӗр пек йӗркепе хаклаҫҫӗ. Китай инвесторӗ вара мӗн пур оборудование тата выльӑха Европӑран кӳрсе килме палӑртать. Кунта кӑларакан продукци экспорта яма та юрӑхлӑ пулмалла. Эппин, пахалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухӗ. Ӑна туллин ӗҫлеттерсе ярсан вара Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Улатӑр районӗсенчи паян сухаланман мӗн пур ҫӗре акма май килӗ. Ун чухне ҫак районсенчи халӑх йышӗ хальхи пек чакмӗ. Ҫамрӑксем тӑван ялтах ӗҫ тупма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Ритков. Раҫҫейре пӗлтерӗшлӗ уявсем нумай. Вӗсенчен пӗри патшалӑх ялавӗн кунӗ. Ӑна шӑпах ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал патшалӑх ялавӗ 350 ҫул тултарать. Ҫакна палӑртса ялсемпе хуласенче тӗлпулусем иртрӗҫ. Ялав пӗлтерӗшӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ. Ҫак самантра Шупашкарти Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ умӗнчи лапамра ялав кунне халалласа киноконцерт пырать. Ытти хыпарсем патне таврӑнар. Республикӑри 40 шкулта кӑҫал ҫитӗнӳ лапамӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫак проект ялсемпе хулари шкулсен майӗсене танлаштарма тивӗҫ. Халӗ ҫак центрсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Унта ӗҫлекен вӗрентекенсем вара Шупашкарти кванториумра пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Кунта Мордови, Чӑваш Ен тата Ульяновск облаҫӗнчи вӗрентекенсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем ҫитӗнӳ лапамне илсе килекен оборудованипе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Кунта вӗсем пирӗн кванториумра 3D принтерсемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ программӑсене усӑ курса вӗсемпе тӗрлӗ модельсем хатӗрлеҫҫӗ. Часах вӗсен шкулӗсенче ҫак техника туянаҫҫӗ те вӗсем шкул ачисене вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Лапам валли кашни шкулта 3 класс уйӑрӗҫ, анчах унта партӑсем те эпир хӑнӑхнӑ пек доска та пулмӗ. Чи малтанах ку технологи урокне ирттермелли лапам. Унсӑр пуҫне шахмат кӗтесӗ те медиазона та тӑвӗҫ. Ҫӗнӗ пӳлӗмсенче ачасем урок ирттернипе танах пушӑ вӑхӑтра та пуҫтарӑнма пултарӗҫ. Ялсенче пурӑнакансем, педагогсемпе вӗренекенсем шахмат турнирӗсем ирттерӗҫ, проектсем хатӗрлӗҫ. Шупашкарӑн ҫавра ҫулӗ умӗн яланхилле халӑх хисепне тивӗҫлӗ ҫынсене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ятлӑ-сумлӑ ӗҫченсем, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӑрӑшакансем, пултарулӑхра палӑрнисем, паттӑрлӑх кӑтартнӑ ҫынсем те пур. Кӑҫалхипе 11-мӗш хут иртет ҫакнашкал чыслав. Халиччен Шупашкарта пурӑнакан пин ытла ҫын халӑх хисепне тивӗҫнӗ пулнӑ. Чӑннипе, тӑван хулашӑн тӑрӑшакан маттурсем, паллах, чылай нумайрах. Шӗкӗр хула администрацийӗн аслӑ пӳлӗмӗнче вара паян пур енӗпе те чи-чи теме пулакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ертӳҫӗсем, производствӑра пысӑк ҫитӗнӳ тунисем, тухтӑрсем, вӗрентӳҫӗсем, аслисем те, ҫамрӑксем те. Шупашкарти колледжра вӗренекен Дмитрий Давыдов ҫуллахи кунсене Атӑл хӗрринче ирттернӗ. Анчах та ыттисем пек канма ҫӳремен хӑйӑрлӑха, ҫӑлавҫӑра ӗҫленӗ. Практикӑра колледжра пире преподаватель каларӗ, ӗҫлеме пулать матрос-спасательпе. Эпир шутларӑмӑр та, пире питӗ лайӑх пулать. Эпир ӗҫ вӑхӑтӗнче пляж тӑрӑх ҫӳретпӗр, ҫынсем ҫине пӑхатпӑр, мӗнле ишӗҫ, мӗнле выртаҫ. Ҫу кунӗсенче Дмитрий 7 ачана ҫӑлнӑ. Паллах, халӑх хисепне тивӗҫлӗ. Ӑна кӑна мар, иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ ачасем, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем ӗмӗр тӑршшӗпех ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑвӗҫ ӑна. Халӑх хисепне тата Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалланӑ медале тивӗҫнисен йышӗнче хула кун-ҫулӗ ҫинчен ыттисене тӗплӗн каласа кӑтартакан ҫынсем те пур. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем те, наци телерадиокомпанийӗнче, ЮТВ каналра тата хаҫатра тӑрӑшакансем. Кӑҫал пуҫласа Шупашкар кунӗ тӗлне хула тата республика аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсене, вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса тав кунӗ иртрӗ. Вун-вун ҫын Шупашкарӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ палӑксем умне пухӑнса чечек ҫыххисем хучӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енӗн тӗп хулинче 100 ытла палӑкпа асӑну хӑми вырнаҫнӑ. Ирхи вунӑ сехетре Шупашкарти ытти вырӑнсенчи пекех аслӑ вӗрентекенӗмӗре Иван Яковлевич Яковлева халалланӑ палӑк умӗнче халӑх йышлӑн пухӑнчӗ. Каникул пулнине пӑхмасӑр ачасем чылайӑн кунта. Чечексем хунипе ҫеҫ иртмерӗ ҫак акци. Хӑйне евӗр патриотизм урокне ҫаврӑнчӗ. Палӑк яланах мӗн ҫинчен те пулсан, кам ҫинчен те пулсан аса илтерет. Палӑксем панчен иртсе пынӑ чухне яланах чарӑнса тӑрӑр та пӑхӑр. Кам-ха ку? Мӗншӗн лартнӑ-ши ҫак палӑка тесе шутласа илӗр. Кашни палӑк вӑл пире хамӑрӑн историне, хамӑрӑн мухтава, хамӑрӑн культурӑна аса илтерекен паллӑ. Республикӑри ҫулӑмпа кӗрешекенсем паян газ тухнӑ тата тӗтӗм сарӑлнӑ ҫӗрте мӗнле ӗҫлемеллине кӑтартса пачӗҫ. Пӗр-пӗринпе ӑсталӑх енӗпе тупӑшрӗҫ вӗсем. Обрываем все то, что верено. Смотрят город головы огненной площадь растет, далеко гидрант. Паян Кӳкеҫри пушар чаҫне пухӑннисем ҫак юрӑри пекех кашни кун тенӗ пекех инкек ҫитнӗ вырӑна васкаҫҫӗ. Авари пулнӑ е пушар тухнӑ. Вӗсем чи малтан пулӑшма ҫитекенсем. Паян та вӗсен газ тата тӗтӗм тухнӑ ҫӗрте ҫынсене ҫӑлмалла. Анчах та ку кулленхи ӗҫ мар. Чи правур та хӑвӑрт ӗҫлекен ушкӑна палӑртмалли тупӑшу. 20 ушкӑн, кашнийӗнче вара тӑватшар ҫын. 3 тапхӑрпа кам малта пулнине палӑртмалла. Путвалта пушар сӳнтернӗ вӑхӑтра вутпа кӗрешекенсен тухмалли ҫулӗ ҫулӑмпа хыпса ҫунма пуҫлать. Ҫавӑнпа ҫӑлавҫӑсем хӑйсем тӗллӗн путвалтан тухаймаҫҫӗ. Тулашран ҫитмелли пулӑшӑва кӗтеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра пӗрин противогазри сывлӑшӗ пӗтет. Ӗҫтешӗн ӑна сывлӑш парса пулӑшмалла. Ҫак ӗҫе, паллах, вӑхӑтпа пурнӑҫламалла. Чӑн-чӑнах пушар тухнӑ вырӑнти пек пултӑр тесе ҫӑлавҫӑсем противогазсене хупласа хураҫҫӗ. Ҫапла хашкани ӑмӑрту тӑршшӗпех илтӗнсе тӑчӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта суранланнӑ ҫынна пӗрремӗш пулӑшу панӑ чухне те хушусене вӑхӑтпа пурнӑҫлама тиврӗ. Ӑмӑрту вӑхӑтӗнче хӳтӗлев хатӗрне салтса яни, ятарлӑ маскӑна вӑхӑт ҫитмесӗрех хывни, инкек вӑхӑтӗнче ураран ӳкни тӳрех вилнине пӗлтерет. Тӳресем кашни кӑлтӑка шута илеҫҫӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтра йывӑр пулни чӑн инкек чухне пулӑшӗ. Ҫапла пӗр шухӑшпа ӑмӑртрӗҫ те ҫӑлавҫӑсем. Раҫҫейре кӑҫалхипе иккӗмӗш хут чи лайӑх таксист конкурс иртрӗ. Ҫак сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн 13 ҫын тупӑшрӗ. Чи лайӑх таксистӑн мӗнле пулмалла? Кун пирки малалла каласа парӑпӑр. Артем Воронов 10 ҫул ытла руль умӗнче, 5 ҫула яхӑн такси тытӑмӗнче тӑрӑшать. Кунашкал конкурса пуҫласа хутшӑнать пулин те ҫухалса каймарӗ, чӑрмавсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Йывӑррисем питех нимех те ҫук ӗнтӗ. Вот хам пӗрремӗш хутчен кайса куртӑм пек состязанисенче. Вот европарковкӑсем, темскерсем те хула тӑрӑх нумай ярӑн ҫӳретпӗр. Так кунта халӑх умӗнче пӗртак ӗнтӗ канчартарах пек туйӑнчӗ те, ну, это вӗҫ тухрӑмӑр лайӑхах. Тӳресем пуринчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Акӑ тӗслӗхрен таксист пӗр тикӗссӗн ҫӳренин тӗрӗслевне илер. Ҫакна палӑртма машина тӑррине стаканпа шыв лартаҫҫӗ. Тӑкӑннӑ кашни 10 грамшӑн штраф. Арҫынсемпе танах пикесем те тупӑшрӗҫ. Пур чӑрмава та парӑнтарса Артур Михайлов мала тухрӗ. Юпа уйӑхӗнче вӑл Чӑваш Ен чысне Сочи хулинче иртекен ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Ҫӗмӗрле хулинче 5-мӗш ҫул республикӑри ача-пӑча футбол турнирӗ иртет. Кӑҫал вӑл ҫӗршыв шайне ҫеҫ мар, тӳрех тӗнче шайне тухнӑ. Чулхула, Йошкар-Ола, Пенза, Альметьевск хулисенчен командӑсем килнӗ. Алжирти ҫамрӑк футболистсем те тупӑшӑва хутшӑнма чӗнсен инҫе ҫула кӗскетсе ҫитнӗ. Ҫӗмӗрлери Труд стадионра 3 кун ача сасси татӑлмарӗ. Кунта Валентин Кутырев тренера асӑнса 5-мӗш хут ача-пӑча футбол турнирӗ иртрӗ. 2005-мӗш ҫулта ҫуралнӑ ачасене гол кӗртме тренерӑн ывӑлӗпе хӗрӗ хавхалантарчӗҫ. Хальхинче мечӗк хӑваласси тата та хӗрӳрех иртесси регистраци вӑхӑтӗнчех палӑрчӗ. Кӑҫал Алжир Республикинчен Оазис ҫамрӑк таланчӗсем ушкӑн вӑййа хутшӑнчӗ. Кирек мӗнле тупӑшура та ҫӗнтерӳҫӗсем пур. Альметьевскри Алнас ушкӑн чи нумай гол кӗртекен пулчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Ҫӗмӗрлесемпе Пензӑран ҫитнӗ ачасем пайларӗҫ. Ют ҫӗршыври хӑнасем те парнесӗр юлмарӗҫ. Чи лайӑх хапха сыхлакан Алжирти Баали Туфик пулчӗ. Тинӗс леш енчен ҫитнӗ хӑнасем футбол вӑййи хыҫҫӑн Чӑваш Ен тӗп хулинче пулчӗҫ. Нумай ҫӗре ҫитсе асӑнмалӑх сӑнӳкерттерчӗҫ вӗсем. Хӑнасем Атӑл хӗрри килӗшнине палӑртрӗҫ. Чӑваш халӑх тумӗ тыткӑнланине те пытармарӗҫ. Ҫи-пуҫа тӑхӑнса та пӑхрӗҫ вӗсем. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫитес ҫул ака уйӑхӗнче Ҫӗмӗрлери ҫамрӑк футболистсем Алжирти ача-пӑча футбол фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ ӑсталӑха туптама тата туслӑха ҫирӗплетме май парать. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.